Тӗп хулари ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ Шупашкарта пурӑнакансене те, ытти хулапа ялтан килекенсене те йышӑнать. 3 ҫул каялла вӑл пӗрремӗш пулӑшу паракан ҫӗнӗ сыватмӑш йӗркелес проекта хутшӑнчӗ. Унпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр кунти сиплев ҫуртне 3 тапхӑрпа ҫӗнетрӗҫ. Сиплев пахалӑхӗ вӑхӑтра пулӑшу панинчен нумай килет. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн тата тухтӑрӑн вӑхӑтне перекетлесси те пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна тӗпе хурса хулари ача-пӑча клиникин пӗрремӗш сыватмӑшӗнче пӗлтӗр 3 енпе улшӑну кӗртнӗ. Вӗсенчен пӗри – ҫулталӑк тултарман ачасен уйрӑмӗнче. Ҫулталӑк ҫитмен ачасем ашшӗ-амӑшӗсемпе килеҫҫӗ, кирлӗ вӑхӑта черет тӑмасӑр, никама та кӗтмесӗр 35 минут, 55 минут хушшинче тухса каяҫҫӗ, анализсене сдавать туса, пӗтӗм специалистсене кӑтартса тухса каяҫҫӗ рекомендацисемпе. Ҫакна йӗркелесе яни кабинетсем умӗнчи черете чакарать. Педиатрсем хӑйсемех ытти тухтӑрсем патне ҫырӑнтарни ӗҫе ҫӑмӑллатать. Пирӗн патне килекен ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗ кирлӗ пулсассӑн ЭКГ валли е ытти урӑх исследованисене валли кабинетрах, прием вӑхӑтрах ытти специалистсем патне исследованисене кабинетрах эпир ҫырма пултаратпӑр. Хӑш куна мӗнле вӑхӑта килмеллине паянах приемрах пӗлсе каяҫҫӗ. Шкул ҫулӗнчи ачасемпе ӗҫлемелли йӗркене те улӑштарнӑ. Поликлиника ҫӗнӗлле йӗркепе тимлеме пуҫласан кунта ӗҫ тухӑҫлӑхӗ палӑрмаллах ӳснине палӑртать тӗп тухтӑрӑн ҫумӗ. Врачсен, сестрасен шкулсенче, садиксенче тата участковый педиатрсемпе ӗҫлемелли меслетсем. Ҫавна пула пирӗн вӑхӑт тӑсӑлать нумай шкулсенчен, садиксенчен килсе поликлиникӑра документсене оформить тума. Хальхи вӑхӑтра вӗсем ӗҫ вырӑнӗсенче пултараҫҫӗ документсене оформлять тума уже тухса каймасӑр шкулсенчен, садиксенчен. Пуҫ мимипе е чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсене вӑхӑтлӑ палӑртакан хатӗрсемпе пуянланнӑ сыватмӑш. Халӗ кунта шалти органсене тӗплӗнрех тӗпчеме май пур. Видео ӳкерекен энцефалограф, компьютерпа ҫыхӑннӑ ЭКГ-аппарат, паянхи пурнӑҫ ыйтакан хатӗрсем чире шала кайиччен вӑхӑтлӑ тупса палӑртма май параҫҫӗ. Диагностика уйрӑмне пӗлтер питӗ нумай ремонт валли укҫа хунӑ. Кунта 6 миллион ытла ремонт тунӑ и 50 миллион ытла туяннӑ техника. Ҫавна пула ҫак техника экспертного уровня теҫҫӗ ҫак техникӑна. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫитӗнекен ӑру валли пулнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Ача сывлӑхне паллах ниепле укҫапа та виҫеймӗн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.